Hello, sopi u le naote, nadam jing u hinam? Tunin jong thusim thah khat ana ngaikhom kit tau hitin. Tuni a thusim thah in ngaikhom kit diu chu ahile, i sopi pau T Nehboi in ahin sut, Kei themmo ahi kiti, Mangboi toh Lily kilungsetna thusim tahtah khat ahi. Tun, ama sut bangbang in ana ngaikhom kit tau hite. Tua pat a kum 4 kum 5 masang chu ahitai. Thusim ana panpai ngal u hite. Kabolna Heijang vangkho a pat a chun, insung genthei jeh a chun, tuition fee beh ato jongle ti a chun, chuti lai ma ahi toh, mun chom a natong ding a chun, jingkah khat ka pindan sung a pat a chun, kigodoh sa a kahung pot a chun, common room lang a pat a Mangboi, hoi a che ding kisa nahi ham, tia aw nemchet khat in ahin sei kajah a chun, kei jong datdat ngailouva chun kakihei pai in ahile, kapu Lundal kholai lenga hung ahi chu kamu pai in, kin jong, He pu, chuti sung a hin sum themkhat lon thei thei a gakilo ta dinge, ka tuition fee beh a pan thei jongle, kanun la ninglhing tah in eisesah jou tapon, tin, kanu hi meithai ahina bana insung neh le chah kisan ninglhing tah a abol jou lou ahitai. Kapan eidalhah kal hun kum 2 jouva ahithei dandan a hung kimangcha hamham chu kahi lhon e. Kapun jong sum halo in hinlo in, nang gollhang tah a nanu themkhat beh kicholsah tan ati jouva chun in a pat kahung pot paipai tai. Lampi dunga nungah phabep twikhai dinga hung ho toh chun kakitoh uvin, He u Mangboi, hoi a che ding kisa nahi ham, ahin tin, kin jong, nungah hel a kati le, ahung tot son uvin, nungah hijat hilai kium a, hoilang a gahol ding kisa nahi ham, ahin ti a chun kin jong, chapang kithip, mol naneh diu ahi kati le, katotna hi bou uve, hung vangpha in nahung kile teng, neh thei in chohpeh uvo ati uvin kahung kikhen tauve. Khomol kageh a chun, kabolna Heijang vangkho chu kale vet in ahile, angoi hiuhiu vin, ju le va ganhing jat chom chom eo ogin chu kajan. Nidang a sanga chun kakho u chu kangai chom lheh jing e. Hinla, genthei jeh a chun, nunghei lou veisan tho puma chun, kamonpi tah kakho chule kachunnu chu kahin dalha tai. Hiti chun, kanatohna ding mun kajot jing lai a chun, lamkah a boina jat chom chom katoh in abang le kinungle ding, kakinungle ding hitam ti jong kana gel ji e. Hinla, genthei hahsa te kahi kahin kigeldoh kit ji teng, pasal malmal ti puma chun, kahung kitom lah kit ji e. Ni 4 jouva chun, kanatohna ding kho kagalhung tan. Khosung kagalhun le lampi a chapang kichem le ho koma chun, Pu Letmang te in chu hoilai ham, tia kadoh le, eiseipeh uvin, hichun amaho in lang chu kajon phei tai. In kagalhun le Pu Letmang in, Chapa Mangboi, nahung lhun hitam, kana ngahna sot hita chu, nalal ding ahin, tuni a dingin kichol tan. Jingle mataina toh kipanna hite atin, ka room ding eikopeh in ajinga natoh kipan ding kahi jeh a chun kakichol tai. Ajinga pat na chun hiti chun natoh kahin pan tan. Sun le jan a kichol man lou kahi jeh a chun katahsa ana kimsuh lheh dan ahitai. Hinlah kin ima kana kihet phah pon. Lhakhat val jen a kahin toh jouva chun nikhat hi Pu Letmang koma, He pu, jingle in lang kaphah inge, tin in kadalhahna jong asot tan. Kanu jong damthim louva kahin dalhah ahi kati le, ahung nom in ajingin ka um sunga kalodoh khamkham kakipoh in, in lama kahung kile tai. Ka in u kagalhun le kanu tahsa dammo tah a khangphei chunga alup chu kamun, kanun eihin mumu a chun, Boi, nahung lhun hitam, nahung gong chom lheh jinge, atin. Anat alel lheh vang a chun ahung kithoudoh in, kathil kalo ho chu akoidoh in eisesah le e. Kin jong kalodoh khamkham 4000 chu kanu kapen ahile amit a kon mittui val setset ahung lon lhah chu kamun, He nu, ipi dinga nakah ham? ipi dinga lonlhi puma nei vailhun ham? Na mit a kon hung valha mittui hi kipana mit hijongle nacha kin kave jou poi henu. Tua pat nopsa tah a kakoi ding ahitai, nakipa lou ham henu katile, kanu in jong boi, kalung alhaisel e napan. Eidalhahna hun kum kho nasot ta jongle tuhin Pathen in lungmonpi thei chapa phatah melhoi tah eipeh hi kakipah behseh e atin. Hichun keiman jong henu nei ngaidam in, kei themmo ahi, damlou sasa a kadalhah katin hichun kakingong koi lhon in kakap lhon tai. Ajing in ka tuition fee ho kabat thim ho chu kaga kisah theng in chule kahung kile lang a chun kailhang lah a chun kanu dinglou damdoi ho kahin lahpeh in, hiche ho chu aphat chan kaneh sah in ahile ahung oldom tan. Kanu damdoh phat a chun kei jong class 10 sim lai kahina bana board exam a anai toh sun le jan a chun ong man lou hile chun lekha chu kave pan tai. Kapa dam lai a class 10 nalen doh le um le umlou le aban hi phai a kakaisah ding nahi anati chu kalunga akilang in, tuhin kanun eison jou tahih jongle kapa kinepna chu suhbulhit ding chu katuppi pen khat ahi. Hiti chun phat le ni ana chalchal in board exam jong kahin chai tan. Result kiphon ding ni hin kanu pindan sunga mitlhi lung chutchut a kei lolhin theina dinga atao u gin kajah a chun, pasal kahi vang a chun kamilhin eina donbut lam chu kana hepoi. Hiti chun mitlhi toh, naptui toh, lungthim nommo tah a kana um lai tah a chun, khosunga kasin thei tah kanaote khat ahung lhai jel in, He u Mangboi, na class 10 thipvetna chu second division in nahung e ahin ti a chun katahsan pon. Katahsan poi, koi naseipeh ham, ale natot ham katile ahipoi. Injo langa kailhang a thil choh a kache chu kahung kile langa na school uva kahin vet pah ahi e. Kin bon nang sanga na result kingah lel joh a ahin ti a chun kakipah dandan chu kanu jong akipah val in nilhah a chun kelcha khat athat in houbung lamkai ho akouvin hiti chun maicham kasem khom uve. Mangboi, phai a class 11 asim a, alungset Lily toh ahung kisuhto dan tun ana ngaikhom kit tau hite. Hiti chun Mangboi jong phai langa um toh lekha sim toh kop dinga chun ahung um tan. Ache ding kon a chun anun maicham asempeh in, Chapa Mangboi, tunin nanun kahin seipeh chengse hi nabil a, khiba a kiba in lang, hoilai muna um jongle chun nahin suhmil lou ding ahi ven, napan. Napan eidalha lhon ta jongle nanu meithai kin eithei dandan a kahinkho kho a hitim hi kahin son ahi in, napa dam lai a ana kamchang soh, kachapa hi class 10 alen doh popo le aban hi phai a kakaisah ding ahi anati chu tuni chan in nanu lungchang in athi thei poi. Hijeh chun neival a aban kasimsah nahipoi. Lekha phatea nahin sim ding, loi le gol phalouva kona nakikangse ding, nikhat le mi lentah khat nahung hi ding hi nanu kin kakinepna lentah ahi. Meithai cha kahi ti hi nakihet ding, chingthei tah a hinkho nahin man ding ahi atin, taona eimanpeh in eivailhah tai. Hiti chun kin jong class 11 chu kahin sim pan tan, niseh a school lam kahin jon pan tan. Sum le pai akinei jou lou jeh a chun auto a jong tou jou lou a chun keng lama themjil kahin pan kit tai. Kahinkho chu nopna himhim katoh pon, hinla kakinepna chu nikhat le kahinkho hi kile ding ahi ti hi ahi pen e. Kei hi North Point Mantripukhri a kai kahin, college kikhen teng loi le gol hon anu le apa ten jeep le car a ahung pui loi chule ama gari a che loi aum e. Kei vang kaumna insan lang chu ol ol a kahin jon ji tai. Hitia nikhat ol ol a inlam Kahin jon in ahile kanunga hin gari khat horn gin chu athip mongmong tapon. Aval behseh phat na chun lunghang thim tah a chun kaga kinunghei in ahile vo henu, nungah melhoi tah khat, donghoi silsil, kou leplep khat hin Activa san khat ahin tol in, anunga chun aloiho khat toh hung kipoh chu kamu pai in, kakom ahin phah a chun, "Hey mister, gari gin najah lou ham? Lampi hi napa sem nahisah ham?" ahin ti a chun, kajachat toh, "Sorry," kaga ti le, "Stupid," atin eidalha pai lhon tai. Niseh a kakin thupi pen chu college ahi jeh a chun lungthase louva chun kana che jingin, nikhat hi college break petna pam langa katou le, amasa a kamu Activa hin tol nungah melhoi silsil nu chu aloinu toh kei lam ahin jot lhon chu kamun, kakom ahin phah lhon a chun, "Hey mister," ahin ti a chun kin jong, "Sister, khatvei nia chu sorry na," kati le, "Sorry seh seh a kichai jing ti ahipoi. Ale ipi bol leng nei ngaidam ding ham?" kati peh le, "Hungin," atin eipui phei lhon in, canteen sunga chun adeidei aki order lhon in, aneh chai jou lhon a chun eidalha lhon tai. Amani pot jouva chun counter ho koma bill kadoh le, 540 eiti peh kit tauvin, kin la 300 bou kanei kit in, jingle pe tange kati kit jongle nom kit lou u. Lungdon mana kana kingaito to lai a chun, aloinu chu ahungin, "Bro, lunghang hih ta o, kaloinu Lily khu mi engbol ahatna hat ahi e, bill chu ijat ham, kin napeh peh nange," ahin ti a chun kin jong, "Kanei nai e, akhoh poi," kati vang a chun, "Cho cho, nanei lou kahet hi chu me," atin abon a chun aman ahin pe thengin, "He u, kaloinu Lily khu ngaidam ta o," ahin tin, kin jong, "Naloinu min khu Lily ham?" kati le, "Henge, kahin jolpeh theina hi," atin hiti chun kahung kihou phei phei lhon le, aloinu Lily ahung kile kit in, "Keiho toh kihe inge nati le, sum nachoi ngai ahi e," eitin eidalha pai pai kit lhon tai. Hiche ni apat na chun Lily chu mi hausa te ahi diu chu kahe pai in, college a jong aloinu Hatneo toh kakihou jep jep ji lhon in, amavang kiletsahna le mi engbolna in amathah den jin, amelhoi kit toh ahile, ka college uva chun amin ache lheh jingin, kei din vang lungset lheh jongleng, inchen kibah lou toh, eimu neo toh kalungset lheh vang a chun atamjo a kihetmosah tilou upai umlou chu ahitai. Ei engbol chan a chun kalungsetna asang cheh cheh in, kangaina jong ani ni a chun akibe tultul jingin, alangkhat na kakigel kit ji le eibolna ho chu ama jong themmo kachan deh kit ji pon, mi chaga mi genthei te chu min amu neo mong ahi ti puma chun kakilhamon ji tai. Hiti chun phat le ni achal chal in, aman la kachunga aum chen anga deh pon. Hitia aum chen aval behseh ji phat le chun college jong kache nom ji tapon, hinla kanu kageldoh a, genthei themjil kahi, kahin kigeldoh kit ji teng, themjil nga thei kahi kit ji pon, kagentheina chung chun a gentheina eikipeh be a kabang tan, kalungset Lily vang mi hausa te ahi jeh uva chun college a jong gollhang jat chom chom toh akivop jiuvin, nopsa tah chun hinkho amang ji e. Nilhah khat imut ding tia kalupna kajot lai a chun, Lily bou kalunga ahung kilangin, ipi jeh a hibanga hi eisuh genthei a eihotbol ahidem, hela kakihekha lhon pon, ama na thei thil la kaboldoh umkha pon, ole, mi genthei te hi min hitia hi abol ji mong u ahidem, tia kagel lai a chun khohelouva chun kana imu lhu tai. Ajingin hiti chun angai bang a chun college lam kahin jon pan kit tan, gate kaga lhun le Lily gate pama ana din kamu a chun, gala kona chun eihin khut jam in, "Hung loi in, nang kana ngan ahi, jinga picnic che ding thu chu najahdoh hitam?" tin eihin dongin, kin jong, "Kajapoi," kati le, "Najah lou le apha e, nahung theilou ding ahi e, mi neh le chah ducha ding bep," tin eidalha pai kit tai. Leiset chunga idei ilungset khat in thetbol tah a eihou jing ding chu akoi chunga jong nop deh ding ham? Kei jong lungnop lou tah a chun maisan peh poh a chun ka room kakijot in, koima jong Donbut louva chun koima jong hou louva chun kakigel in, ipi dinga Lily hin mit neilou, mai neilou houva eihou jing ahidem ti kagel lai a chun pasal akihi vanga chun kapohlel val chu hitantin, kahetlou kah a chun lonlhin eina chuh man chu ahitai. Lily lunglhaina ding ahipoule picnic jong che talou ding tin kakigel laitah a chun kaloiho ahung lhailut uvin, Mangboi, mi chate banga nungah hon picnic sum eito thah le tin eihung dai uvin, eidai ding chu akichu tho uvin, ken jong ipi thu asei u hi akihetlou jeh a chun phate a chun kathahdoh in ahile Lily in picnic sum eito thah ahi chu kahin hetdoh tan, apetna chun lungdonnan kamathah den in, ipi dia injo a picnic nahung theilou ding ahi tia eigeh a toh a sum eito thah ahidem ti kagel le koima hetlouva chun angol kana bah dan chu ahitai. Ajing a chun picnic kache tauvin, ve jong eive pon, don jong eidon pon, akipum het kha lou chu kabang lhon tai. Hinlah kalungthim in ama bou akilang jingin, loi le gol ho dingin picnic chu nopsahna in mang jong ule kei din vang puldouna le gentheina joh chu ahi joh tai. Hitichun phat le ni ana chalchal in, lunga kagel jing, kagentheipi Lily jong school a ahung louna hapta khat ana val tan, niseh le ama kamu nom lheh ji vang a chun amel kamu kha mongmong tapon, aloinu doh ding la kakiphalam kit in, sun le jan a chun college ahung kai lou jeh a chun imu thei louva chun kajan haha na a chun kei jong kadammo doh jing tan, college che thei louva chun lupna jalkhun toh kikhen thei louva chun hinkho kahin man lo tai. Lou le ai themkhat kaneh in ahile, kahung oldom in ajing a chun college che thei dinga chun kahung um kit tan. College kaga lhun le ka table chunga letter khat ana kikoi chu kamu a chun, ken jong koi lekha hija, hilai tah a koi ham tia kaga lah le, He u Mangboi, lungset tah in neisimpeh teitei in tia kijih chu kamu phat na chun, kei a ahi ding chu kahet pai ngal phat na chun ken jong kahung pai in, kasim pai le anoi a bang hin ana kijih e. He u Mangboi, amasan kabolkhel na ho jouse chunga ngaidam kahin thum masa e. Nei ngaidam in, kei themmo ahi. Na ngaidamna chang jou talou ding kahi jong kakihet e, ajeh chu nachunga kathilbol kanatoh ho hi aval behseh tan. Kei jong kakigel gel le themmo kakichan lheh in kakikidah leu e. Hijongle ima jouse lungset jal ahi ti hin hema in, kalungsetna asan val jeh in hitichen kana gentheipi in, nikhat namel kamu lou jongle kalunggel akichol thei ji pon, hinlah tulai insung boina jeh in hapta khat namel kamu thei lou hi kagenthei val tai. Hijongle college hung kai pan vah kit ding chu kahi tai. Ana lunglha hih in tia kijih lekha kasim chai chai a chun kakipah val in, nilhum kei a classroom sung a chun kana nuinui jing chu hiding dan ahin, kaloi ho chu ana tija thei lheh jing uve. Hitichun ama jong ahapta kit a chun college lam ahin jon pan kit tan. Hiche ni apat a chun Lily toh lungset hinkho chu kahin mang pan lhon tan. Anopna ban a nop kasa thei lheh jing lhon in, sun le college mailanga inlim noi a chun katou ji lhon in, lungset thimthu kasut khom ji lhon in, hitichun keini ding a chun phat jong chal thei lou abang tai. Hinlah kalungthehna khat chu Lily hi akipah thei ji pon, amai a kipana maiso mongmong kamu kha pon. Ipi boina anei hidem ti kakhulkhul vang a chun kahedoh jou mongmong ji pon, ago a chun kana gentheipi ji lheh e. Nilhah khat jan le amaho in mai langa waiting shed na kimuto ding a chun kakitem lhon tan, kei jong kache phei le aloinu Hatneo toh waiting shed na ana tou lhon kamu a chun, itia nana lhun lhon hitam kati le, asot naipoi ahin tin, hitichun aneh thei hin choi lhon chu kane khom uvin, kakihoulim lim u le aloinu Hatneo vin, kagei deh hitai, che tange, nangni hung toutou lhon in, atin ache tai. Kei jong aloinu pat jouva chun kalungset pen Lily chu kangong koi in, nao, thichen a dinga nei lungset mong hinam kati le, henge he u, thichen a dingin ken jong kahin lungset e, hinlah lamlhung jou lou ding Eini kilungsetna hi agil deh e o, ahin ti jouva chun, aban seibe thei talouva chun, achuti kah jing tai. Ken jong, nao, ipi dinga nakah ham? Ikilungsetna hi lamlhung lou ding ahile, lungset dihtah neichan poi tina ahi jing chu la na, kati le, kamu ahin semin, aban seibe thei talouva chun, achuti kah phatna chun ken jong kalungthim a chun boina khat vang anei e ti chu kahedoh pai tai. Ken jong hiche thu hi akisei sot le, aphat talou ding chu kahe in, ipi dia school ikai pan til lai a chubanga neina engbol a, neina suhgenthei ham kati le, hanoi in ahung nui in, kalungset val jeh a hichu la ahin tin, ken jong, ilungset khat chu kisugenthei deh o kati le, cho cho, hiche thu chu nga hite ahin tin, hiti chun thu dang dang kana sei lhon in, kakihoulim lim lhon le jan jong ana sot tan, ken jong, nanu le napa ana lunggim deh ahitai, hungin nahung thah tange kati le anom mong mong pon, ada sasa a chun kaga thah in, kahung kile in, Lily thusei ho chu kagel le, lungthim nommo tah chun lupna jalkhun sena a chun kakinei tai. Hiti chun kum keh val kilungset tah le kingai tah chun hinkho kahin mang lhon tan, hinla kakipa lai ni jong achom ngei jeh o, nikhat ka phone jongle ei pick up peh tapon, ikihou jongle asuhsah in eihoupi nom behseh tapon, lunghang thim tah a chun, neilungset lou le atheng theng in sei jing tan kati jongle, kei sanga kaloinu hatneo hoijo khula ama toh kingai le chun, nop nasah ding dan ti pouva chun, ei eng hou pan kit tan, ken jong, naloinu kadei le ipi khoh tah a kalungsetna hi nang kapeh ding ham? Ikimuto jongle boina anei dan a chun akisei jin, aloinu hatneo toh eidalha ji lhon in, kakinepna hi athon hiding hitam. Phat hung chalchal in Lily jong angai bang a chun school ahung kai kha kit tapon, kei jong nikhat hi kalung atheh val phat na chun off period na aloinu hatneo kimungpi ding a chun kache tai. A classmate ho khat chu kakoudoh sah in ahung dohdoh a chun, ken jong, Hat, lungset tah in naloinu hinkho thusim neiseipeh tan, ajeh chu kakingai sung lhon a hin akipana jong kamu kha pon, lamlhung lou ding thu ho pouvin ahoulim jin, eisugenthei val tai katin, katao tho tai. Aman jong tunin vang Lily hinkho thusim abonin naseipeh tange, aman vang kaseidoh nalou dingin hagih in eigih ahin, kasei lou le khonung le athemmo kahi ding kanom poi, Heumang boi. Heumang boi, Lily in ichan a nalungset ahi, nangin kihet ponate, amasa a nana suhgenthei ji ho jong chu nalungset val jeh a hitia chu kisakha ji ahi. Aman nalungsetna chu atepi beihel ahi, hinla ama vang a itia suhdam thei hitalou ding blood cancer natna anei ahi. Hiche leiset a hi phat sot tah hing jou lou ding akihet jeh a, nalungset lheh vangin helou banga nakisa ji ahi. Anat alel val teng school jong phatechan ahung thei ji pon, chujongle tuni hi phatthip dungjuia ama dinga ahinkho kichai ding nikho chu ahitai. Ama hi sotna thi ding ahitai, ahinla namel amu masat pen ni a chun alungsunga kipanan adimin, a itia kipah khalou nu chu hiche nia kipa chu alungdong lou aumpoi, hiche jeh a chu tuni chena ahinkho ana kijop be ahi. Achun le ajon jong nahin mu nom val lhon e, tunin Lily in eidalhah diu kagel le ken jong kadou jou poi, Heu. Heumang boi, nei ngaidam in, kei themmo ahi ati jouva chun, kaumna lam jong kahe vah pon, kavetna jouse chu lunghelnan eipomin, kalungset pen khat in hung kile kit talou dinga leiset chunga kinung mu kit talou ding chu kagelin, adam laiya eina bol ho jong ama themmo kachan pon, chapang kah a kateilou chu kei dinga upai umlou chu ahitai. Kachunga akamchang soh ho kageldoh in, hiti ding bep ma lungset neina chan ham kati laiyin, alaicha kon hijongle tahsa tah kimuto a houpi ding kanom lheh in, hichun agana thei pen a chun hatneo toh kalungset pen nu kimupi dinga chun a in lam u chu kahin jon lhon tan, hinla kinepna bang talouva chun Lily te in kaga lhun lhon le kalungset Lily vang tongdon theilouva chun apindan sunga mai lhei sela a imut kamu a chun Lunggel ji jong helouva chun, alhem bei naocha kap lai banga chun along chunga chun lungset mitlhi tang theilouva chun alongin, Ka nao Lily, hung kithouvin, nao Mangboi kahung tai. Nei lungset adih tah tunin kahe tai, ipi dinga tong nei don nom lou ham? Kei themmo ahi, nei ngaidam in. Nang ngai ji dan nei hildoh hilou ham? Nang lungset ji dan nei na hildoh hilou ham? Nang it ji dan nei hildoh hilou ham? Ale ipi dinga nang suhmil ji nei hil lou ham? Nang vang na phamo val e, tia kinuhdat pumpuma mitlhi le naptui puma kaum lai a chun anu ahungin, Chapa Mangboi, lungset lheh jongle chun lhadoh tan. Thi nung puldou hi akoi chunga jong nop deh ding ham? Lily adam lai ni in nang min bou aphapha jingin, alaicha kon gei in jong na sumil poi, nang chu ana pe in atin. Lekha khat ahin pen kin jong kala in, kasim pai le kalungset pen ka u Mangboi, leiset hi golngai kikhenna mun ahi, leiset hi puldou le lhisona mun ahi, hinlah van khopi mun ilhun teng hiche ho jouse chu bei tante, nang jong lhase hih in, kalungset louvin jong gel hih in, eini hiti hen tia thilsoh ahi. Kei nei lungset le kaloinu Hatneo hi kei mit changa ana gel in lang, Christian insung nom hin simkhompi tan vangpha hon in lang, cha le nao tampi hin hing mai hon tan, leiset kakholjin sunga nalung katona lou ho jong nei ngaidam in, kei themmo ahi. Tu leiset khangin lungtup molso jou hih ta jongle hen, ilenkhomna ding phat atamjo aum nalai e. Nahung kal ngah le len, chungthang van a konin kana ngah jinge keima. Nahin lungset pen Lily, hitia kisun kasim jouva chun, athah beh a chun eigeldoh sah kit in, kakal lai ni bang theilouva chun kaum tan. Eilhem ding akichu tho uvin, kalhilon kapuldouna kalel val chu hitan tin kana imu lhu tai. Ajingin kumkho a kinungmu kit talou dinga chun kalungset Lily chu lhanmol a kaga vuidoh tauve. Hiche thusim hi achesa kum 5 masanga Mangboi le Lily kilungset thusim ahi. Kalel phatna agom lam tah a kahin sun ahitai. Tunin vang Mangboi jong alungset Lily mitchanga kichen dingin aloinu Hatneo toh akichengin Assam langa acheng lhon tai. Cha melhoi tahtah pasal khat le numei khat anei lhonin, achanu min Lily asah tai. Thusim akichai tai. Thusim hi thusim tah ahin, ina ngainom u le lungset tah in like, share, subscribe eina bolpeh cheh diuvin kahin temsoh kei kit uve. Aban ana ngah jing u hite.